Ukraina baş naziri Volodımır Groysman ve tış işleri ve telükesizlik siyaseti meselelerinde Avropa Birliginiñ temsilcisi Federika Mogerini Rusiyege qoyulğan sanktsiyalarnıñ quvetleştirilüvi aqqında muzakere ettiler. Baş nazirniñ sözlerine köre, Rusiye zapt etken 24 ukrain deñizcileri ve üç arbiy gemilerniñ azat etilüvi içün halqara tazyığınıñ birleştirilüvi ve Rusiye Federatsiyasına sıñırlavnıñ arttıluvı kerek. Kremlniñ areketleri adsız, esapsız, Avropa Birligi ise qarşılıq köstermek kerek. Brükselde muzakereler neticesinde Ukraina ve Avropa Komissiyası energetik semereligi programmalarınıñ paranen temin etilmesi, Ukrainada zenaat-tehnikiy tasil saasındaki islâatlarnıñ arttıluvı ve Avropa Birligi memleketlerinde qısqa müddetli ihtisaslı stajlama içün deñişüv aqqında añlaşmalar imzaladılar.